kasih Tuhan. Haleluya. Dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Shalom. Selamat pagi. Terima kasih ngagai Tuhan ke hari ke baru ke ulih udah digaga iya ke kitai endur kitai ulih begulai baru besembiang ngadap iya ti pemadu bekuasa ke bisi enggau kitai diatu. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai ke sehari tu iya nya Hari Minggu Triniti kelima enggau tema Ajar Pasal Dikenggai enggau Pengerindu Meruan Tuhan. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai tu enggau belemati ke ayat Injil ti ti udah diletakka minggu tu iya nya diambi ari Mark enam ayat empat ti munyi tu. Lalu ko Jesus jaku ngagai sida, Nabi endang dibasa orang, kelimpah ari menua iya empu enggau ba bala kaban belayan iya empu enggau dalam rumah iya empu. Tuhan bisi enggau kita lalu sama enggau nuan mega. Diatu kitai ngenjukka sampi penuchi kitai ngagai Tuhan enggau sama-sama nyebut sampi penuchi tu, Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus, tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas. Lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Amen. Diatu kitai sama-sama ngenjukka sampi ke udah diletakka minggu tu ngagai Tuhan. Tuhan ti pemadu bekuasa enggau endang meruan, ti ngibun lalu nguduska eklesia Nuan ulih Roh Kudus Nuan. Kami minta Nuan ningaka sembiang kami ke semua orang ti arapka Nuan, awakka dalam semua pengawa ministri sida, sida tau gawa ke Nuan dalam pengudus enggau pemendar ti pulai ke mulia nama Nuan, ulih Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami, Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, ari diatu. datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai bediri, kitai ninga ke bacha ari Injil ti diambi ari Injil Saint Mark bagi enam belabuh ari ayat satu ngagai 13. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Jesus angkat ari endur nya, lalu pulai baru ngagai iya menua iya empu, lalu sida murid iya nitihka iya. Lebuh hari Sabat, iya belabuh ngajar dalam balai gempuru, lalu mayuh orang alit ati ninga iya. Ku sida, Dini alai orang tu bulih semua utai tu? Nama penemu-dalam tu ti udah diberi ngagai iya? Nama kereja ajih ti benung dikereja iya tu? Ukai enda iya tu tukang kayu, anak Maria, menyadi James, Joses, Judas, enggau Simeon? Ukai enda sida menyadi indu iya bisi ditu enggau kitai? Sida lalu nulak iya. Lalu ko Jesus bejaku ngagai sida, Nabi endang dibasa orang, kelimpah ari menua iya empu, enggau ba bala kaban belayan iya empu, enggau dalam rumah iya empu. Lalu iya enda ulih ngereja kereja ajih dia, kelimpah ari ngengkahka jari atas dua tiga iku orang ke sakit, lalu ngeraika sida. Lalu iya balat alit ati ke penadai pengarap sida. Udah nya iya bejalai ngagai genturung pendiau orang ngajar orang. Iya lalu ngangauka sida ke 12 iku ngagai iya, lalu ngasuh sida bejalai dua iku sepasang, lalu meri sida kuasa atas roh ti jai. Iya enda nyagi sida mai utai lebuh sida bejalai, semina tungkat aja, enda mai ruti, kandi, duit dalam belulang sida, tang tang semina ngena selipar lalu enda tau mai baju kena besilih. Ku iya bejaku ngagai sida, Lebuh kita tama ngagai rumah orang, diau dia nyentukka maya kita mupuk ari endur nya. Enti orang dia enggai nerima kita lalu enggai mendingka kita, tesai abus ari kaki kita lebuh kita mupuk ari endur nya, nyadika saksi kena ngelaban sida. Sida mupuk lalu madahka semua orang enda tau enda ngesal ati ke dosa sida, lalu sida muru mayuh antu lalu natak mayuh orang ke sakit ngena minyak lalu ngeraika sida. Tu Injil Kristus, puji Kristus Tuhan kitai. Diatu kitai ningaka jaku kunsi ke ka dibai nyadi kitai Subdeacon Gilbert. Okay, selamat pagi menyadi dalam Kristus. Sehari tu kitai berasai gaga laban Tuhan bisi enggau kitai pagi tu. Sebedau aku bekunsi ke jaku ajar ke pagi tu, aram kitai besampi dulu, nyerah kitai empu ngagai Tuhan, awakka Tuhan ti bekuasa negu ati kitai. Roh Kudus, ajar kami nyadi murid Allah Taala ti taluk, ngasi ke jaku Iya. Ajar sehari tu, Tuhan, meri pengelepas ke kami. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Duduk. Okay. Pagi tu kitai ngenang utai ti nyadi dalam pengidup Jesus. Pasal Jesus dikenggai ulih bala menua iya empu. Taja pen iya dikenggai, Jesus enda nyakal bejalai ke pengasih Allah Taala. Tang sebedau nya kitai macha ba penyanggup lama ti dibacha ti diberi ngagai kitai ke pagi tu iya nya Ezekiel dua satu enggau lima. Cherita tu pasal bup Ezekiel tauka Ezekiel Tuhan madah ngagai iya, Tuhan bejaku madah ngagai orang Israel. Sida udah angkat ngelaban Aku, kih lalu enda bebasaka Aku. Lalu ba dua Korintian 12 dua enggau sepuluh, suba Paul madahka temegah diri, nyumbungka diri. Diatu temegah Paul temegahka pengawa Allah Taala, ninggika pengawa Allah Taala. Nah, sebedau aku lalu sebedau kitai beratika cherita pasal Bagi enam ayat satu enggau 13, cherita pasal Jesus ti datai ke menua iya empu di Nazareth ari menua Kapernaum enggau bala murid iya, iya mai bala murid iya lalu cherita nya tu pasal cherita ministri Jesus. Dulu kitai meda pengawa Jesus bagi lima ayat awakka terang sapa Jesus ke bendar. Bagi lima, pengawa Jesus sebedau iya pulai ke menua iya Nazareth lebuh agi ba Kapernaum, Jesus ngelepas siku lelaki dirasuk antu diau ba kubur. Kita tau meda Mark lima satu sampai 20. Ditu kitai meda Jesus bisi penyinu ati enggau bisi kuasa ngelepas orang ti ditanchang Sitan. Jesus bekuasa atas Sitan. Lalu indu anak indu Jairus ti diangkat ari mati, Mark lima 21 ayat 24, Jesus bisi kuasa ngangkat orang ti udah mati. Jesus bisi kuasa atas pemati. Lalu siku indu sakit ti begetah 12 taun digerai ke Jesus. Jesus bisi kuasa atas semua penyakit. Mark 5 25 sampai 34. Diatu kita meda bagi 6. Lepas Jesus ngereja ajih di Capernaum, Jesus pulai ke menua empu, Nazareth, enggau murid iya. Hari Sabbath Jesus ngajar di balai gempuru. Lalu Jesus nya laban Jesus nya Tuhan, iya nemu diri iya dikenggai. Taja pia iya mengkang deka ke menua empu mai bala murid iya. Lalu siti tu pengajaran ngagai sida murid iya sebedau sida nyambung pengawa Jesus. Awakka sida ngasaika bekeni sida ke dikenggai enda diterima orang. Kitai mega mesti nemu enda semua orang deka nerima pengasih Tuhan lebuh kitai bekunsika jaku Tuhan. Dikenggai siti pengawa ti pedis, ati ti telih. Nadai orang deka ngasai dikenggai taja pia, nya siti dalam pengidup tiap iku kitai. Enda tau enda ngasai dikenggai termasuk Jesus Anak Allah Taala ti nyadi mensia. Chunto iya, bisi sekeda kitai enda diterima lebuh kitai minta kereja. Ditulak lalu ngasai kediri asa ati. Lalu bisi sekeda dikenggai bala sebilik laban mungkin menyadi bukai lebih pandai gi ari iya. Tauka lebuh nya maya nya maya kitai agi besekula, bala pangan kitai enda deka bepangan enggau kitai, mungkin kitai enda sehebat baka sida lalu runding kitai semampai ingat abi telih nya. Kitai susah ati. Kadang-kadang kitai deka ngelarika diri ari orang mayuh, enggai begulai enggau orang, deka kediri. Tu nyadi penanggul ba tiap iku kitai. Aku deka bekunsi siti cherita pasal indu siku. Sida sebilik enda dikerindu orang lebuh sida datai ke gerija, laban siku ari menyadi iya enda tentu manah pendiau. Lebuh sida datai ke gerija, sida enda diterima. Sampai sida sebilik enggai datai ke gerija. Enda lama udah nya, apai indu nya pindah ke menua siti. Menua nya bisi gerija, tang sida bedau deka besembiang laban ati sida agi telih. Berapa bulan lepas nya apai indai indu nya nurun sembiang. Apai indai iya datai ke gerija, sida iya diterima, disambut enggau basa. Indu nya bedau deka nurun enggau apai indai iya, takut enda diterima. Udah diansa baru indu nya deka nurun ke gerija. Lebuh iya datai di gerija, iya ngasai diri diterima enggau pengerindu. Baru iya sedar, enda semua orang baka gerija ti dulu suba. Cherita tu nyadi pengajaran ngagai kitai. Kitai enda tau enda nerima sapa aja ti datai ke gerija. Semua diterima magang, enda milih mata, laban Allah Taala nadai bisi favourite. Semua nya sama di mata Iya. Dikerinduka Iya, enda milih nuan nya sigat tauka enda sigat. Semua diterima Tuhan. Semua kitai bela bedosa. Taja kitai bedosa, Tuhan tetap nerima kitai. Sebedau kitai ada ke dunya, Allah Taala udah rindu sereta nyelamatka kitai. Pelaba nuan enti bisi ngasaika dikenggai orang. Ti dikesayau tau tau ke pangan nuan ti dikarapka nuan lalu sama begulai lebuh nuan agi biak suba. Lebuh nuan berasai pedis ati, tu mega bisi diasai ulih Jesus. Jesus ukai semina dikenggai di menua iya empu, tang dikenggai lebuh iya baru ada ke dunya, lalu deka dibunuh. Ukai semina Jesus dikenggai, tang dikejakuka Jesus dirasuk antu lebuh ngereja ajih. Bala menyadi Jesus enda dikerinduka orang. Nya alai bala menyadi Iya ngagai Jesus lalu ngasuh iya pulai, lalu ngetan Jesus anang majak bejaku. Tang pengawa Tuhan enda ulih ditan kitai. Sempama baka igi bensabi lalu tumbuh nyadi kayu ti besai, nadai ulih sapa nagang iya tumbuh. Hari Sabat, Jesus ngajar di balai gempuru. Mayuh orang alit ati lebuh Jesus ngajar. Sida nanya ngagai Jesus laban sida enda nemu ari ni kuasa ti dikembuan Jesus. Laban nadai kala orang ngajar pasal Allah Taala baka Jesus. Sida nemu pengidup Jesus tang semina nemu Jesus mensia aja ti suah begulai enggau sida. Sida ukai semina alit ati tang enda arapka Jesus. Sida enda nemu sapa Jesus ke bendar laban mata sida buta. Tu siti dosa dalam pengidup kitai enti kitai enda nemu sapa Jesus ke bendar. Kitai orang Kristian mesti nemu lalu arap Jesus tu ukai semina mensia 100% baka kitai, tang Jesus mega 100% Tuhan nyadi Anak Allah Taala. Ari pun dunya ti digaga, Jaku Allah Taala endang udah bisi, John satu satu. Pemungkal madahka Jesus endang udah bisi laban Jaku Allah Taala nya Jesus. John satu 14, Jaku nyadi mensia, Iya begulai enggau kitai. Iya jadi Anak Tunggal Allah Apai ti penuh dalam pengasih, pemendar enggau bekuasa. Laban Jesus ti Tuhan 100%, Jesus nemu semua utai. Kuasa ti bisi ba Allah Taala mega bisi ba Jesus. Matthew 28 ayat 18. Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku, iya nya ngagai Jesus. Ko sida iya madah Jesus semina anak orang tukang kayu. Anak Maria nyadi James, nyadi James, Jones, Judas enggau Simon. Sida enda nemu ari ni penatai kuasa nya. Jesus ukai semina dikenggai, tang dikumbai sida iya Jesus mensia biasa. Sekeda kitai taja suah datai ke gerija tiap minggu, macha Bup Kudus enggau orang besemina enggau pengawa Tuhan ba gerija, nulung orang, ngabas orang sakit, kitai mengkang enda nemu sapa Jesus ke bendar. Lalu nadai bisi kaul ti rapat enggau Jesus, ti nyadi Tuhan, Pengelepas sereta Pangan ti meruan. Ba runding kitai semina Jesus nya nabi aja. Kitai meda kebuah sida enggaika Jesus tu laban sida chemburu. Sida meda Jesus tu ba berita. Kini penunga Jesus bisi aja orang ngelulung Jesus. Mungkin sekeda sida iya bala serambau enggau iya bisi kelebihan. Enda baka Jesus lebuh maya nya iya semina tukang kayu nulung apai indai beridup lalu nadai besekula. Laban sida ngumbai Jesus ukai anak Tuhan semina mensia aja lalu semua pengawa kereja ajih dikereja Jesus nya ukai datai ari Tuhan. Iya ke bendar, Apai di serega nganjung Jesus datai ke dunya ngereja pengawa ti suah dikereja. Ukai semina Jesus, John 5:19 b madah, Sebarang utai dikereja Apai, nya mega dikereja Anak. Kitai orang Kristian mesti ingat Jesus Kristus tu meh Penampak dunya meri pengangkat ari mati lalu meri pengidup kitai ti meruan. Jesus madah aku tu jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Aram kitai semua nerima Jesus nyadika jalai ngagai Apai. Ti bendar enggau pengidup. Nadai sapa ulih mai kitai datai ngagai Allah Taala semina Jesus Kristus. Jesus nemu nabi enda diterima di menua iya empu. Enda arapka Jesus tu Anak Allah Taala. Nya alai pengawa ajih sereta berekat Tuhan enda diterima sida. Tu siti chara Sitan ngelimpang pengawa Tuhan, ngasuh pengawa Allah Taala puntan. Kitai enda ulih nerima berekat pengasih Allah Taala enti kitai enda arapka Jesus nya Tuhan. Lebuh kitai enda arapka Jesus nyadi Tuhan, kuasa Tuhan enda ulih bekereja dalam pengidup kitai. Nya, nya kebuah kitai patut arapka Jesus ti Tuhan awakka kitai bulih berekat sereta nyelamat sereta penyelamat ti datai ari Allah Taala. Jesus bejalai Awakka Sitan enda nulak sereta ngelimpang kitai jauh ngejang ari Allah Taala. Taja pia Jesus mengkang ngeraika sekeda orang ti di menua Nazareth. Awakka sida nemu Allah Taala enda bebagi ati ngagai semua orang. John 3:16 madahka Allah Taala bala rinduka semua mensia. Pengasih Allah Taala mengkang datai taja kitai bedosa enggai nerima Jesus nyadi Tuhan. Tiap iku orang Kristian mesti bisi tanggungjawap ngenataika berekat Tuhan, madah pasal Tuhan ti bekuasa atas semua utai ti di dunya taja sekeda orang enggai nerima Jesus nyadi Tuhan dalam pengidup sida iya. Jesus alit ati pasal pengarap sida. Kitai mega alit ati enti bala kaban kitai enda nerima Jesus nyadi Tuhan. Lebuh Jesus dibaptisa ulih John Baptista, bunyi nyawa madah, Tu anak aku ti dikesayau aku, ti dikerinduka aku. Jesus tu meh penyelamat dunya laban pengasih Tuhan. Nyawa ti inggar datai ari serega nya nyawa Allah Taala. Nya alai Jesus aliat ati laban sida ngenggaika penyelamat ari Tuhan. Sida enggai dilepas ari pemetang ti mai sida iya ngagai neraka. Matthew 13 ayat 15 Sida enda nemu berunding, lalu pending sida bengal, lalu sida udah nutup mata sida ngenggaika sida meda ngena mata sida iya empu. Lalu ninga ngena pending sida. Lalu mereti ngena ati sida iya. Lalu menguing diri ngagai Jesus. Jesus ti deka ngeraika sida iya. Nyadi dalam Kristus kitai anang enda berunding dalam ati pasal pengidup kitai diri empu. Minta Tuhan Jesus muka mata ruh kitai awakka kitai nemu sapa Jesus ke bendar, ukai semina mensia aja. Minta Tuhan Jesus muka pending ruh kitai awakka kitai ninga Tuhan bejaku ngagai kitai. Lebuh kitai muka mata ruh kitai, kitai deka meda Tuhan ti bekuasa di atas dunya lalu semua utai digaga Tuhan endang manah magang. Lalu awakka kitai lebuh kitai macha Bup Kudus, kitai enda ngantuk sereta mereti nama utai ti dipadah Allah Taala ke kitai. Jesus bejalai sereta nguing ke bukai. Kitai enggai ngasuh Jesus nguing ke bukai lalu enda merekat pengidup kitai laban enti Tuhan udah nguing reti iya pengidup kitai enda bulih penyelamat. Lebuh pengujung dunya, kitai enggai ninga Jesus nyebut, Aku enda ngelala nuan. Susah bendar enti Jesus enda ngelala kitai. Pintu serega deka ditutup. Kitai enda ulih tama ke dalam. Aram kitai sama nerima Jesus nyadika Tuhan kitai, ngesalka dosa kitai. Arapka Jesus nya nyadi Tuhan. Bekuasa atas pengidup kitai. Pengawa ti dikereja kitai enda ulih nyelamat kitai. Ayat 12 bagi 6 tu, Barang sapa nerima Jesus sereta arapka iya deka nyadi anak Allah Taala, lalu bulih berekat kaul enggau Tuhan Apai ti di serega. Allah Taala ngampun lalu muai semua telih dalam ati kitai. Lalu meri pengidup ti meruan da belama-lama iya. Sekeda ngasi ke Tuhan baka murid Jesus ngasi ke Jesus lalu diberi kuasa muru roh ti jai. Enti kitai ngasi lalu nitihka Jesus, nya baru Allah Taala ulih ngelepaska kitai ari pemedis penusah dunya. Enti kitai dikenggai orang baka Jesus dikenggai bala iya empu, Jesus enda ngambi berat pasal tu. Jesus keluar ari penusah nya lalu ngereja pengawa ke bukai. Kitai mega patut nitih teladan Jesus. Baka indu dikenggai orang, iya keluar lalu enda semesti orang bukai sama sepenemu enggau runding ti jai. Bisi orang rindu sereta deka nerima kitai. Kitai mega patut nitihka bala murid Jesus, belajar sechara nerima enggau ngasika Allah Taala nyadi Tuhan ti bekuasa dalam pengidup kitai nya. Baru kitai bulih pemenang ngelaban munsuh kitai, Sitan ti deka ngerusak pengidup kitai. Sitan datai deka munuh, ngerusak ngidup kitai. Tang Jesus datai deka nyelamatka kitai ari kuasa Sitan lalu meri berekat belimpah-limpah. John 10:10. Besampi kitai. Allah Taala, kami meri puji enggau terima kasih lebuh kami dikenggai orang telih dalam ati laban nuan mega udah ngasai dikenggai orang. Nuan mega nemu pemedis ati kami. Awakka nuan diatu meri ati ti liat sereta minta nuan ngelepas kami ari pemedis dalam pengidup kami. Minta nuan muka mata roh kami awakka kami ulih meda pengawa ajih nuan. dalam pengidup kami. Asuh kami bisi kaul ti rapat enggau Nuan, lalu ngasika ajar Nuan. Taja orang bukai enda mandangka pengerindu, tang Nuan, Jesus, rinduka kami enggau enda bebelah bagi. Kami minta semua ditu dalam nama Jesus, Tuhan enggau Pengelepas kami. Amen. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih Subdeacon Gilbert ke jaku ajar nuan. Kitai amat beberkat laban kitai nemu chara kitai ngadap utai ke ditapi kitai lalu kitai mega nemu pengerindu meruan Tuhan ba kitai neh. Diatu minta kitai semua bediri kitai Nyebut batang pengarap kitai orang Kristian kena kitai negapka pengarap kitai ngambika pengarap kitai enda beguyat lebuh kitai dikenggaika orang. Kami arapka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda enggau semua utai enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti enda sama enggau bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya, semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai iya diregang dilentak Pontus Pilatus, iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau semua ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup. Iya ti datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja, ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk sebedau kitai ngagai sampi pinta kitai bisi uhh siti dua jaku padah. Uh, kitai sama nemu keadaan ekonomi kitai diatu enda manah. Kitai enda ulih nurun gerija baka selama. Semina siku dua aja ulih datai lalu mayuh kitai tu uh, datai sama-sama besembiang ngena online nyadi penatai pemisi gerija bisi kusut mimit nyadi sekali agi kami nyerahka tu ngagai semua kitai ke nyadi kaban gerija minta kitai sama-sama ulih ngulurka duit mimit seringgit dua lalu kita Tau meri pemeri kita ngagai gerija taja kitai enda ulih datai kitu kita tau uhh ngena uhh direct payment ngagai gerija ba screen kita bisi dia uhh number account bank tauka kita tau ngena Sarawak Pay ne bisi ba screen kita dia neh. Uhh udah nya dah kita bank in kita lalu whatsapp receipt kita lalu uhh anjung ngagai opis kerija ngambika sida nemu sapa bagi orang ke bisi uhh bank in duit nya neh. Kedua, iya nya pasal Decision Discipleship Prayer Workshop. Nyadi tema iya To See My Parish Move Forward United in Christ Through Discipleship and Prayer. Nyadi pengawa tu deka diatur kena 22 hari bulan Julai tu, kena ke hari Empat, jam pukul lapan setengah pagi ngagai lima lemai, lalu hari bulan tutup ngerejister diri iya nya 17 hari bulan Julai tu. Nyadi kitai ke ba Ministri Jaku Iban tau nganjung nama kita ngagai Subdeacon Gilbert ngambi kia ulih ngatur tu lalu ngerejister kitai neh enggau pengawa tu. Nyadi pengawa tu beguna amat laban parish kitai beguna ke orang ti ulih nyaup dalam pengawa gerija kitai neh. Kelebih agi uhh ngereja pengawa baka mai jaku, besampi, bejalai munyi ke tepadah menyadi kitai Subdeacon Gilbert tadi uhh bekunsi ke jaku Tuhan ngagai orang bukai nulung orang mayuh macham agi neh. Nyadi tu beguna amat nyadi orang ke amat amat diperansang enggau pengawa tu iya nya bala subdeacons, bala lay readers, kaban PCC, ketuai-ketuai ba ministri kitai enggau sapa ti ngasaika diri bisi pemeri ti ulih denjuk kitai ngagai Tuhan kena kitai ngemesai ngemuliaka nama Iya neh. Sama-sama diperansang enggau uhh workshop tu neh. Sekali agi uhh sapa ke ka madah nganjung nama kita ngagai Subdeacon Gilbert ngambi ke iya ngeregister kitai neh abis laun 17 Julai tu neh. Enggau tu ku nyerah ke awak tu ngagai sampi pinta ti ka dibai menyadi kitai Lerida Tomiti neh. Shalom, selamat pagi. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Apai ti kasih, terima kasih ke jaku lalau Nuan ke pagi tu ti udah dikenataika Subdeacon Gilbert Nathan ti ti betajuk Kenggai enggau Pengerindu Meruan Tuhan. Awakka jaku Nuan ti baru udah didinga kami tadi tama dalam runding lalu rarat ngagai ati kami pemadu dalam sereta tumbuh dalam pengidup kami. Baka leka benih ti labuh lalu tumbuh ba tanah ti ami, mansutka buah ti manah ngambika ministri Nuan majak bekerembai lalu mayuh Mensia deka nemu pemendar Berita Manah Nuan sereta nerima Kristus nyadika Tuhan enggau Penyelamat sida. Kami mega besampi Apai ngambika jaku Nuan nya tau ngubah ulah, ngelalau, pendiau lalu mai mayuh agi orang ti nangi sereta ngasika jaku Nuan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat, awakka nemu tuju pengidup ti semina ngemesaika Nuan belama iya. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri pengering ngagai Bishop Datuk Donald Jude ti megai kami, Bishop Nelson Unggas ke sapit iya enggau bala bishop ke bukai mega. Enda ngira ba dini-dini endur sida benung mangku pengawa sida. Beri ke pengeliat ati, pengerindu enggau pengeransing ngerembai sereta ngemesaika perintah nuan. Berkat ke ruang bilik sida awakka terus manchar ke penampak mulia nuan. Beri pengering, pengeliat ati enggau penemu dalam ti datai ari nuan ngagai Reverend Bradley, ti nyadi Vicar kami, bala paderi kami, Reverend Steven, Reverend Michael Pay, Reverend Sika, Reverend Ivor Lim, Subdeacon Chundang Jegang, Subdeacon Gilbert Nathan, Subdeacon John Kennedy, ketuai ti ngiring kami enggau semua bala lay reader kami. Awakka sida selalu ransing nyadi ketuai ti ngerembaika Berita Manah sereta begempung dalam pemendar Nuan. Nya alai Apai, berika sida penemu ti sati sejaku, besetuju ke semua utai enggau pangan diri lebuh sida mela sereta nyaga sereta ngibun Eklisia Nuan ba Sandford ditu. Awakka kena ngemuliaka nama Nuan. Berekatka ruang bilik raban Eklisia ke bukai lalu terus mansang tuai sereta tegap dalam pengarap sida ke Nuan. Kami mega besampi semua pemela-pemela Nuan ti ngulu ngiring semua ministri gereja sereta ti nyadi perengka Nuan dalam gereja tu. Enda ngira dini tanggung tanggung pengawa ti dipegai sida, ti bisi penyerekang beri penyerakup, ti bisi begedi beri pengerindu. Ti lemi beri pengering lalu penuh ke enggau pengeliat ati ngereja pengawa ti ngerindu sereta nitihka juluk ati Nuan, Tuhan. Awakka seteng awakka nengah gereja kami tu, Apai bala raban Kristian ti agi dalam tanchang kuasa pemetang ulih dibai pulai baru ngagai Nuan. Beri penemu pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring Menua tu, iya nya menua kami Malaysia enggau menua bukai dalam jalai pengelurus nuan. Enggau pemaik awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung nuan. Tuhan, dalam kandang diatu menua kami berasai kami udah berasai tetekan Tuhan mayuh bala menyadi kami ngasaika tetekan ulih Tegal penyakit pandemik Covid 19 tu Tuhan. Tuhan kami beserah ngagai Nuan ketegal Nuan aja endur kami bepanggai ba Nuan aja endur kami ngelempai Tuhan semua serebana kami pemedis kami pemerinsa kami. Kami nemu Tuhan diatu mayuh orang nyu ngasaika tertekan Tuhan dalam keadaan ekonomi nyu makin majak nurun. Mayuh mega bala menyadi kami ke bukai udah lenyau pengawa Tuhan udah nadai bekerja Tuhan ketegal penyakit tu Tuhan. Kami besampi Tuhan minta pengering minta pengeliat ati ti datai ari nuan Tuhan. Awakka nuan muka jalai ke kami Tuhan ngambi kami ulih meda penampak nuan Tuhan. Jalai ti diberi nuan nya jalai ti Ulih ngasuh kami keluar ari pemedis kami Tuhan Jesus. Tuhan ti kasih, kami besampi minta saup Nuan, minta lindung Nuan, minta iring Nuan, minta embing Nuan Tuhan Jesus. Ari semua utai ti deka medis, utai ti deka ngenusah lalu utai mega ti deka munuh sereta ngerusak. Tuhan Jesus kami besampi ke menua kami Malaysia. Dalam keadaan tu Tuhan, kami beserah enggau pengarap kami Tuhan ngagai jari Nuan Tuhan. Awakka Nuan ulih ngemutar utai ti ngasuh kami tusah ati Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan taja pan kami dalam keadaan kami belaban enggau pandemik covid 19 tu Tuhan. Nuan semampai ngiring kami, Nuan semampai meri kami pengering, Nuan semampai meri kami pengeliat ati. Pia mega Tuhan, kami minta intu Nuan ari semua utai ti deka ngelabuhka pengarap kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan, kami besampi mega ke bala menyadi kami ti kurang pengerai Tuhan lebih agi ngagai menyadi kami Iya nya benya anak sengerang Tuhan, berika sida iya peransang enggau pengadang ati lebuh natka semua penusah. Lalu berika sida iya pengaga ati ti datai ari selamat Nuan, Tuhan. Pia mega kami besampi, Tuhan, ngagai bala menyadi kami ti benung napi pemedis, Tuhan, tegal covid 19 tu, Tuhan, kami besampi. Besampi Tuhan minta saup ari nuan, beri ke sida iya pengering, pengerai Tuhan lebuh maya sida iya napi penguji tu Tuhan. Awak ke sida iya ngembuan ati ti gaga, ati ti liat ati, ati ti ati enggau runding ti selalu bepanggai ba nuan aja beserah ngagai nuan Tuhan. Dinga ke kami lebuh kami ngingat ke sida ti udah mati mega Tuhan. Kitai diau jenuh lalu kitai sama ngingatka sida ti udah mati. Nitihka semaya Nuan, berika kami ati ti terus ngemeran sereta taluk ke Perintah Nuan ti meruan belama-lama. Apai ti kasih sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Aram kitai sama macha sampi ngadap. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu. Jari kami enda tuchi ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai belematika jaku Tuhan Jesus lebuh maya kitai mansa macha ke jaku iya ba Pemandang bagi tiga ayat 20 ti munyi tu. Ku Jesus bejaku, Dinga nuan, aku bediri di mua pintu lalu nekong. Enti orang ninga nyawa aku lalu muka pintu, aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau aku. Tuhan Allah Taala nuan nyedia mija ke kami. Lalu taja kami diatu enda ulih nyambut sakramen nuan ti kudus, ulih pengasih nuan buka ati kami nerima Anak nuan ti diberi nuan ke kami. Jaku nuan ti nyadi mensia. Laban malam ketungkah iya disangkal ngambi roti lalu bedua enggau murid iya nyebut, Sambut pakai tu tubuh aku ti diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai iya ngambi mangkuk, lalu nyuaka iya ngagai sida. Ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Jaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Kirum Roh Kudus Nuan ngagai kami ngambika taja kami jauh ari pangan diri, kami agi nengah pengarap sama bisi bagi ari penguntung ti datai ari Kristus ti meri tubuh enggau darah Iya. Kami minta semua tu ulih nama Jesus Kristus, Juruselamat kami. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya mega di bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi aku dalam Kristus, diatu aku ka mai semua bala ke enggau kitai besembiang online sama enggau nyebut sampi spiritual communion enggau aku pagi tu. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku. Ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, aku minta nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, pangan enggau menyadi aku, ti besai pengasih, awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka nuan enggau lebih dalam agi lalu nitihka nuan enggau semak agi. Amen. Apai semua kami. Kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan, laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai mega. Asuh kami ti udah diterangka oleh Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami, awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan oleh oleh Kristus Tuhan kami. Amen. Jaku berekat. Pengerindu Tuhan Jesus mai nuan semak ngagai Iya. Kuasa Tuhan Jesus Kristus ngeringka nuan dalam pengawa Iya. Pengaga Tuhan Jesus Kristus menuhka ati nuan lalu berekat ari Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus bisi enggau nuan sereta meruan enggau nuan belama-lama iya. Dalam nama Kristus, amen. Bala menyadi dalam Kristus awakka Roh Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau mela iya. Dalam nama Kristus, amen. Sembiang kitai deka tu aja nyadi kitai betemu baru ba minggu deka datai lalu kitai ngundang bala ti ngulu puji sembah datai ke uhh depan lalu ngulu kitai dalam lagu penutup kitai ke pagi tu. Terima kasih lalu awakka Tuhan merekatka kita. Amen. Sebedau kitai pulai, lalu sebedau kitai ngujungka sembiang kitai pagi tu, bala menyadi dalam Kristus, kitai mai lagu siti, terima kasih ke jaku Tuhan ke jadi ke tenggau lalau pengidup kitai pagi tu. Terima kasih ke nuan, oh Tuhanku, laban nuan Tuhan ke sanggup nulung pengidup kami. Genap hari kami deka muji lalu ngemesaika nama nuan Tuhan. Terima kasih ke nuan oh Jesusku Laban nuan sanggup nulung pengidupku Genap hari ku muji nuan Tuhan Laban besai pengasih nuan Tuhan. Terima kasih ke nuan oh Jesus ku Laban nuan sanggup nulung pengidupku Genap hari ku muji nuan Tuhan Laban besai pengasih. dalam pengidup kami. Laban kami tu Tuhan anak Nuan. Lalu Nuan Tuhan tetap berkuasa ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Tuhan berkat semua kita. Amen.